Selamat datang. Nama berita wai. Oh manah. Ai ni dah datai. Singapore. Nama mua dah buhek sepiak. Eh ya ya wai. Nama nepan bilun sigi buhek puda. Au, balik dah puda. Nama dah balik dah puda deh. Nak pas apa bilun. Pulai tau. Ya selamat tau tu utai ke nama nama tali penyang. Enti nya munyi mansa tit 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 tit. Ya tit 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 tit. Enda udah tu tadi nanda ke udah nepa bilun. Iya au tanda iya enggai aku nepa bilun. Nya baka meh muai. Pecah tu kita wai. Ai te te kupi tu aja mih kita tiga. Ooh. Nyamai kupi ba kedai tu ai. Anang enda meli kupi tu kita laban kupi tu manis empa. Manis empa. Siti enda dei ku meri tu uhh ulih nambah ke pengerai kitai. Au. Ya. Ooh. Nyamai ga ari tukar ali. Au. Tukar ali pait. Ada um ke. Ada um. Nama nama kedai dok kita ngihup tu tadai wai. Wai kepe. Wai kepe. Ah dini tadai. Nai ba sungai pelan. Sungai pelan. Ni mun ngelingu lingu ku deh bejaku ngaku. Tepek ku udah ba Singapore. Jauh penatai aku tu ku dari Singapore. Nama kedai tu lingu anu gerut-gerut. Gatal enda buat. Ha? Buat tu gatal meh aku. Ngelapa. Aku sedih ku ai. Engku tu kenya meh. Lapa seruai dai. Paba aku ku tau. Bisi ku tau. Au. Nama seminggu tu aku ga gatal nama. Nama aku kabit kita gatal. Neh dari Singapore tu nama dia sikit mayuh ku tau bersih menua ne au. Au menua iya bersih sitai. Nyadi tadi udah laban menua nyi kenyo mit. Mit. Dini nu ku ingap bebuk deh. Nadai kitai nemu buk pandak kitu nadai apa nama semua. Bagai enggau linguh tu bayak ke nya bisi nya ooh linsa wai. Ni buhek. Nama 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 nama. Nama semengat. Ku tau. Ku tau. Apu. Balat ba tempat nya. Dah. Buka manang rangka semengat. Au. Kejai ngulai kita ba kita bisi ku tau. Kami amat tuai dai. Enda laban tuai ku dai baru datai. Ya. Au ai kada ke suai da nanya aku bisai aku tu simple nya. Lapa suai da ahi tadi nanya utai tau. Ih nya laban tuai selalu nama tu. Simple jaja cinta professional. Ngambi aku tau nya. Bukan ngambi aku tau anti ku tau. Anti. Anti ku tau sample kills lies and egg nama weh. Lies nya nama lies nya ku tau kini. Lies nya tadi baka inu anak linsa. Anak linsa. Egg nya anak linsa. Egg anak linsa. Anak linsa. Aku tu indau iya. Indau iya. Hmm. Dah aku tentu tanya enda. Geru gerut nya. Tu eh nama bagu buka patah wai. Uhuhu. Tu nama tu clinically tested. Ah. Nya reti iya tadi linsa udah selalu mayuh. Tu aja itu ngelam. Ukai tu kami dekai. Dermatological tested. Ah udah semua tu perut magang tau. Perut magang. Perut magang. Jadi ku nguji ke bas ruai ruai au. Ah tau. Aku tu selalu bergerak aku tu. Enda aku tu nya. Oh. Pasal tebal pala. Ya, aku nguji ke dulu wai. Ya. Nya manah ne tau. Anti kutu shampoo. Ya. Ngai ku ne meda. Peda. Kita ke ditu tau meda wai. Nyadi ba sapa uji pusing butoi pia. Suai deh mayuh kutu suai ditu. Mayuh wai. Tentu ulih enggau gulai. Siko sama sik aya iya. Sium deh. Ai bangut dah bau. Bungut dah. Ooh ba ditu lah kita nya. So nice. Au kami tu selalu begerak sigi baka wai. Mari tawa wai. Eh, ganga ke pelak dari kutu agi. Oh, maya lu wai siko tu lah wai. Jadi kami tu uji ya tu nama amat kisah kena. Ya. Nama nadai kutu tu ila ya meh. Nama nadai lubang neh. Nah. Sendat. Sendat. Munyi tiak. Peda ka. Ai sibu nya likat. Likat sekali peda. Manah mene likat. Apo meh ku tau tu. Ah. Tok sigi nyau kutu tok lebih. Kumpul. Kita pemeda lagi buk kita penemu bauh. Lama udah ngena tak pasal tau. Reti buk kita. Padahal tu kutu dulu. Ya, mesti muai dulu kutu au. Buai ulah. Ana mit ulih ngena tau. Ya, ana mit ulih umur berapa? Umur 6 pai pasti ku ai ngantai ku guntik sikat kami nya. Ya, betul. Umur 9 tahun enggau 8 tahun ke atas ye ulih. Au. Ya. Nya malai kita tadi anang enggai meli sibut tu bekesan. Au. Nyadi dei la ngadu ke dia dei la wai. Au. Dei meda kita tutorial munyi kurang ha. Cara-cara ya. Cara-cara ya. Uh, tu. Hmm. Banyak amat. Pergi tau. Oh, Terbai. Ah, buah, buah, buah. Udah. Nah. Sarawak tau. Oh, apa? Buai ke apa? Ah, nyadi tu tadi muai kutu. Nah, muai. Baka kita ke bisi kutu, ana nak muai kutu. Laban kutu tu tadi ah nitih ke ke penerang ari ah Kementerian Kesihatan, iya nemu ngemai terbai ke pun tapang ku orang. Au kitai terbai bai kati aku mesai kutu alih anggut wai. Oi, aba mai kutu. Apo. Kita bela tau ila dari apa nama. Ku gua kalau bala tahin. Tak beda nya. Bisa meda kah kita kutu beteriap ba tapak dia? Nadai. Nadai eh? No. Ha, kutu sida da peda sida da ngiga. Au, ngiup dulu kita tepeda ngai kena iup dulu kai. Ya. Kita minum dulu. Kita minum dulu. Es le, es teh. Ada teh. Boloso. Ejek pa boloso. Kita nganti 5 minit. Okey, udah siap. Okey. Nadai ke, nadai ke simple. Kini asai bisi kata linguh? Nadai. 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 Okey, manah meh. Kutu nadai ngerayap? Nadai. Nadai mati dok hawak tu tadai. Aya. Eh musi ngam. Amat. Nyadi produk tu manah au, produk Jaja Cinta Professional Anti Kutu Shampoo. Au, ulih kena kitai. Enda enda pedih kena tu. Engka bepu beri ai. Enda ngenyau kebuk kitai. Enda. Enda. Bai tinduk udah pi tinduk ke setengah lima minit sejam ke okey udah nya. Aku meda enggau ingoh sehari manah bau wangi. Hmm laban dia bisi bebau ditu mimit. Iya betul. Hmm muai kameh. Okey diatu aku ka aaa mantai ke siti agi produk tau mung seruai tu simpu buk tu siap bisi. Conditioner peda ka mayuh mensai dalam tau jaja cinta professional trial brand. Oh, ati kita benung becinta nadai salah kita meli tau. Ya. Okey. Enti ka nemu taip jaja cinta professional. Email ya. Email. Tau kena muai buat ke ukai muai anti hair loss. Au, anti hair loss. Anti hair loss, reti tadi buat kita nama nya wai. Tu tonik iya kena ambi buak ne bubur. Nya iya ngambi buak kena maja rarang. Okey tu uhh argan oil iya udah malik sebut tau. Okey. Tiga iti campur utai nya semina kadi green tea. Hair mask iya. Empat iti tu ulih nambah ke umur tua siti. Nambah ke umur neh. Iya. Ba deh te nguji ku ai. Au. Tu ulih Ngelemut kebuk Ya. semua manah tu tu nengku ai aku macha kitai deh. Ya. Set trial ya untuk dapat merawat rambut secara menyeluruh dari akar rambut hingga keluaran dalam Queen ni ada empat item. Set tu tahan satu ngagai dua bulan. Betul. Okey. Utai tu tadi ku meda kita ah manah kena kitai nadai ngira umur nadai ngira apa nama semua. Ati tuan nadai buak iya sigi bisi masalah. Au. Masa dah kalu mayuh makin licing. Betul. Au. Aji dema to. Ha. Okey, ditu te sekali da kita nguji ke ba pala lingu hau. Lebih kita nguji ke ba pala gili. Ya betul. Ha. Kita lagi lu bawah buak. Wah, aku lu majak majak semaya nguji ke tau. Nama tu yang buka weh. Oi, cara muka kena password. Nyangka hari tu nak nyadi eh nak manah hari nya meh iya. Nah lapa iya ngai? Nak. Eh jangkang. Ah nyadi tu tadi bisi ukai Masalah sistem. Iya masalah sistem. Lepas muka tu tau mesti ka ngena aaa password enggau ngena aaa online ke manah. Memang nya nyadi ai nya ka wai. Ah, kena cara muka ya. Empai datai line tadi. Ditekan tu. Manah line tu. 4G yo. Enda nyamai meda utai tu wai. Ku tau nyamai agi wai. Ah, cara mantis. Eh lapa deh kelai. Manah kami suba udah pangging udah pala dulu alih deh ya aku. Ngadu ke buak kami suba. Itu dia tu suba buak aku tadi panjai. Bebangin. Bebangin. Ah jadi tau bepupuk. Payah ke ai. Ukai pahit tu. Au, ai kuwe kena. Oh, dah kena tengah apa? Karena kita mesti kuwe bukan kawai. Ya. Nah, ini mantau aku di pihak. Nak ngadu ke? Pihak. Eh, sini sini ngadu ke. Kenya kita kawas kawas kawas. Ya. Ari akal ya. Ngambil ya. Akal dari ari urat ya. Ngambil tumbuh pun dari mana untuk hujung. Tak maksud buat kita jampa bawah tu ai. Au nah. Maneh tau. Maneh maneh maneh. Aku baru dah tahu dah mau. Jadi tak tahu aku dah nguji tumbuh buat ba depan tu ni baru kat tumbuh saya spek aku. Ya. Ah. Nya no muai ya lepas tu tahu oleh kita semula. Ya, kita kena kena salon bergerak. Ya, salon bergerak. Ya kita nu cai buat jeli. Ya. Nge wai ngena plastik wai. Ngena tahu. Jadi kami tak nguji bawa. Nama tu bapa minyak nanti tahu. Nah, eh lama iga. Nanti sampai jungai. Ya. Tapi tapi nanti kena tetap kena kita kita harus bersabar. Kan kan dekat kita bawa kasih ya. Tok tiga dulu. Pasti tahu pasti Selon and the best. Selon and the best. And the best. I'm the best. Ya. Kita mesti sabar kita kena tetap. Oh, ni ada ya. Kena ni mana dah baik mai. Ni guai. Ui, pama ka dah baik pai ya. Penting ya nak beli ke guai. Ayah. Berat tak cara ya? Ani guai cara buka pasti ya dulu. Cara ya. Ah, ni guai ni ujung ya. Ni pakai ya lah. Ah. Pantopkan. Ah, cara-cara ya. Pantopkan di kepala. Hidung ni mampu ya. Ni migai kat kau. Okey. Udah berina ke munu luang. Kena cara-cara. Cara-cara. Ngayet tu kena buat. Nak jadi bau bau lagi. Ih, celap wai. Ate habis ni. Atau tutup, enggak salah ya. Ate habis ni tiap pada mas semua si gaya ya. Ni buat kucing tahu. Nak bau hari kai. Bau hari. Benar cara kami tahu. Wah, ya, busuk kalau yang buah. Ya, si gaya ya. Lagi dia benda lagi, dia lagi buat kami tak bisa buat. Mana buat? Habis banyak dulu. Ah, arti dari ngerek ya. Ah, mereka ketinduan kan tuan lah. Ah. Ah. Nyak mutenya. Kepala-kepala jangan main. Nyak mutenya tadi kalau ini. Ari urat ya, nyak nem. Ya. Ah. Urut-urut ketau. Ah, saya kalau. Ya, dia tinduan nyak aku dah lagi. Nah. Okey, kita ganti 5 minit. Buat kami basah masalah. Okey, tu cai. Ya. Mau kena kena cai tu. Tu celap. Celap. Ah, saya dah dah tua baru buat eh. Oh. Aku kerja apa? Nah. Pernah ada buat depan kita tahu ah, macam pansut. Nah. Wah, panjang weh. Wow. Bisa basah. Basah. Bisa. Ni bala kru tarai minta kayan tuala kru. Kru. Jadi kita anangai beli simpo tu, jadi simpo tu tadi sikit tak cukup. Ha. Cukup ngau rempah ya, cukup ngau campur ya. Laman kita nak kahan, menua bagian cara atau tadi. Ya. Udah tu masuk tadi. Laman kami nak nak terjalan buat ya lah. Ya. Nak jalan buat takut kurang tahu buat je. Oh. Bukan buat takut kurang. Nama tu nya, nama nama tu nya. Scambly. Scambly. Yes. Ukai scrambler. Ukai. Udah dah udah masuk udah tarai dah. Ah. Atau kita ngangkai kia. Okay. Ah, peda kita. Oh, ngambil bercium pula. Cara-cara vacuum rambut. Cukup senang. Nare pengguna kemudah 2000 3000 tentu. Cukup senang. Ha? Nya alai kita kang adu kebuak baka sida kang entek kebuak baka sida ke ka ngurus kebuak peda cara kami. Tu cara lama. Cara ini ni ni ka suba wai. Iya. Kadang-kadang deh salai orang pala kitai. Ukai salai apa nama nya kami laban nadai karan. Ai karan. Ya. Ya. Anu ninga tau meli simpu nya tu tadi kena kitai hair mask ya perfect repair kena ngerepair buak. Ah, jadi Enti buak bisi uhh masalah. Nyadi tu sitai ari jaja ke tu nama tu anti air loss. Au. Ah. Tu argan ya, argan oil. Yes. Okay, ya bisi set tu mega tonik ya, hair tonic tu. Hair tonic tu okey aba uhh tuala kering spray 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 uhh lek ke dua minit. Massage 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 dua minit. Buak sikit tumbuh. Alu gaga style. Kita menda tau new sudah si tau. Nyadi new tu baru. Enda buai salah pasal buka bau. Nang tu jadi kebut ba iya kedai gai kebut jai biak nya. Ni pasung pasti iya. Hmm. Ah ini tadi cara kami ba salon tu tau. Kita menda tau new. Kita ke ngerangkai ke ya. Ya. Rangkai ke dulu eh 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 air kena kena ma tengah wai. Eh vacuum. Ah vacuum. Buai bau buak. Bau buai. Nama mana simple tau. Oh. Nama mana nyu genyang. Ni bau buak. Lama kau tadi minta ti genyang tak? Minta tayar genyang. Ya, aku dah. Ni Ni kelalu tu bau amai. Nya ni pandai. Kelalu bau ah. Ya. Ruti, ruti, ruti aja. Oh. Ha. Kalau balat mayuh aku baik aku tak ada wai. Ni nak. Kita akan mendaa. Au. Semua simpu tau. Nadai kala ngelebu kati kita. Boleh boleh rujak ya. Au nah. Nunggu ni bukan mak. Boleh. Yang banyak panjai buah ya. Gua balat. Iku balat nya. Yung tuncang kata. Dia pelabak aku kau ubat kalau mayuh ada. Engkau balat kalau kalau wujud ku tarik kini. Ya, tapi ku kak buat ku tahu aku aku kan ku tahu aku macam nah. Lapan simple tu tarik anti hair loss tu tarik nya reti tarik. Loss tu panjai nak. Anti hair loss. Kami buat kita tu tarik. Au. Tumbuh lama. Ya. Dah ada kami ya. Lalek aku wai nadai ka lalek ge udah tahu. Nya alai kita dibuh kiruh nanam buak. Au, ngena simpu tu aja. Simpu tu aja beli kita. Ya. Tau ji. Na pala sechelap manah. Manah neh. Oh. Oh, pula aku nya. Gaga tu adu ke baru tu. Tau sahi sekali guntin buak tau. Nah, adu ke baru tu. Tritian wai. Ha? Muka buak bala indun pan wei lakang. Ya. Undang kami tu. Ukai lama ku tadi. Enda datai lima minit. Ngurek tadi lalu bau ah. Tau nga. Dani aku ni peda aku apu. Enda ku ninga iya. Hmm. Ba bau na nya. Ba iya. Ah okey lah. Gila lusa suai kita bau tu suai kita buat bau. Tu dia tu lagi gi salon sore au gunting wai. Gunting ku tau ku. Gunting mau maneh. Aduh ku lok tau. Okey. Amat maneh simpu tu nyalai anang enda meli simpu tu kita. Nyema kita ka meli simpu tu tau ngiga kami tiga Ya. tauka like page kami da Tubai Langkung enggau channel YouTube kami da Tubai Langkung kami bisi uhh review tu produk review tu kami uhh ti kita ka kita tau nanya enggau lebih agi ngambi kami meri kita nemu tipun enggau chara ngorder iya ok. Ngajar ari kami tiga. Ya, ari Tubai Langkung. Ila kita tu baru. Bye. Bye.